aklengpi, adakvam hei, akibipi lapu le jo. Si Karbi pen abangke langdung pulo. Ante Ahom alam pen abangke langdung aphan kosonsi puji ma pulo tangte, ramso ajo pechon pro robor ke-epo pu le he. Ho lage. Yo. He, komarli. Lalu. Chonghong chot non. Bang akhei alam mate Axomiya pen langdung aphan kopusi kipu ma pu alamthe abangke a video pejutnot longvekpo lake. Che-share tun ta dei. Langdung pu aphan kopusi kipu ma pu bang alam. Ne thanpo. Robor ikpo pulo. Ha, chuning, chuning sita bang ning keme pen keron la pulo. Ebomlo, non abangke arong ta dingbomlo, ako kaprek ethulang pu alam lo jo. Labangso robor ke-eji aphan pusi mane kepan amat Karbi pen kipu pu alangdung longlok lasi. Pini ke lapen lo. Dak pen ma video chengphelo. Lapulo jo. Konat lo ke kreppo. Thengpi krep lang det senang de. Kreppo, kreppo, kreppo. Karbi atum arit kepan ke krep krum te. Pu dodo jo. Krep lo. Lapulo. Pini ison alam nangpachini lang dei, don atum alam abangke hedi. Nangpachinipo dei. Sitame laso video abang che-share non mo kechini rappetji aphan he. Anke lake chinilo ho, lake arphek pulo. Anpar abangke pini nangkepaklangji, nangkepachiniji abangke lalo. Ahokpet ilitum ke inglong aso Karbi Karbak atum ke. Sitame chikung amen thu akreng pen kechomenei ke kopilo pulo tangte langdung. Lake Karbi pensi kipu le he, Karbi pen hamentu ne pen karjulong ta langdung pu mati dei. Lasi neli pini nangtum aphan nangkarjulo. Nangkepachini abangke lalo. Neli ta nangthandetpo sitame mo alamthe kaprek pen nangtum lar mo dolang pulo tangte hala comments along neliphan nangpachini ta chok. Lalo, lasi langdung puke ilitum Karbi alam pen lo. Hem kecho-e aphengnu alangdung sita langdung pulo. Lapen ako habit alorop alangdung sita langdung pulo he. Lasi labangso alangdung aphan bang akhei alam pen kopusi kipu ma pu alam. Mane bang akhei pulo tangte akaprek kali, Hindi kali, English ta kali, seta Assamese pen, Axomiya alam pen langdung puke hedi. Nanglitum chinine, chinine ne lalo he. Jongsi chini pulote che-share, che-share non, ako chinine pu seta che-share, che-share non, si pachini nang. Lapulo jo. Langdung. Alangdung ke koloma pulo tangte lahelo. Labangke asap abojok dochetlo. Lapen ako aphi thu abang labangke kepapok pu ahut abang lo. Aphi thu abangke labangke ili le monit atum pulo abang biher pupu he. Monit su. Si Karbi pen abangke langdung pulo. Ante Ahom alam pen abangke langdung aphan kosonsi puji ma pulo tangte pani dhali pu de. Langdung pani dhali. Lalo pani dhali, pani dhali da jo. Dhali pen achome pani dhali. Lake pani dhali pulo dei don atum jo, pani dhali. Chethan chethan not pani dhali, pani dhali lo lake. Ladak son thom dolo. Kolo abang si abojok ke-ong nai ma, lata nangpachini non jo. Pani dhali. Pani dhali do de lake. Aklengpi, adakvam hei, akibipi lapu le he jo. Langdung mane pani dhali.